Mangko tatagun langkah dan ayun Mbak cando kayu, Mbak cando kayu lunggah kabehnya pinjul wasingke apakah daya manolah mungkin yo kata kicon dia oi rasonan mani tasuo mbak cando urang basera batu panaruang mahalang tampe lalu yo tampe lalu tataga pagama lampang tabantang parina lawe parabe sampai ke Subarang yo ke Subarang kato dahulu dia batapati kato kudian kato bajadi mah dia mangko baura kasih jo sayang laisa kain indah saragi Mangko tatagun langkah dan ayun Mbak cando kayu, Mbak cando kayu lunggah kabehnya pinjul wasingke apakah daya manolah mungkin yo kata kicon dia oi rasonan mani tasuo mbak cando urang basera batu panaruang mahalang tampe lalu yo tampe lalu tataga pagama lampang tabantang parina lawe parabe sampai ke Subarang yo ke Subarang kato dahulu dia batapati kato kudian kato bajadi mah dia mangko baura kasih jo sayang laisa kain indah saragi